Sé bhur mbeatha, is mise Cathal Póirtéir. Iarradh orm roinnt smaointe faoin drámaíocht raidió a chur le chéile agus a chur os bhur gcomhair. Bhí mé féin ag plé le drámaíocht raidió i measc léirithe eile in RTÉ ar feadh 30 bliain nó mar sin dó agus ag plé le drámaí ardáin agus rudaí mar sin roimhe agus ina dhiaidh sin. So, an drámaíocht raidió. Bhuel, tá an dá rud ann, tá an drámaíocht ann agus tá an raidió ann. Ní dhéarfaidh mé an méid sin faoin drámaíocht féin mar is dócha go mbeidh sé sin á chlúdach ag daoine ag caint faoin drámaíocht go ginearálta agus drámaí teilifíse agus rudaí mar sin mar chuid de na cainteanna seo. Ach tá roinnt rudaí atá fíor faoi aon chineál drámaíocht, drámaíocht teilifíse, drámaíocht ardáin, drámaíocht raidió. Sé sin le rá, Tosnaíonn sé le duine éigin agus an saol athraithe chun donais. Tarlaíonn rud éigin a chuireann an saol as a riocht don duine sin. Caithfidh an duine sin iarracht a dhéanamh an dúshlán a ghlacadh agus an saol a chur ina cheart arís. Agus ag an deireadh, éiríonn leo, tá an saol ina cheart arís agus tá an duine sin cineál fásta ann féin nó tagtha ar thuiscint nua agus níos fearr ar an tsaol. Agus sin go bunúsach an rud a bhíonn i gceist le mórán, cuid mhór drámaí, an duine faoi bhrú agus mar a phléann siad leis an dúshlán atá rompu, mar a phléann siad leis an choimhlint, leis an rud atá, nó an duine atá ag cur ina gcoinne. Saol faoi bhrú agus mar a thugann sé fíorphearsantacht nó pearsantacht bunúsach an duine sin chun blátha agus chun tosaigh. So, sin an drámaíocht. Is féidir aon scéal a insint a thiteann taobh istigh de sin. Uaireanta deir siad go dtosnaíonn gach dráma le duine ag teacht chun na háite nó duine ag imeacht ón áit. Ní hionann go bhfuil sé sin iomlán fíor ach tarlaíonn rud éigin ag an tús agus cuireann sé sin an dráma sa tsiúl. Ó thaobh drámaí raidió dó, cosúil le aon chineál scríbhneoireachta, caithfidh tú dul i dtaithí air. Caithfidh tú éisteacht le drámaíocht raidió má tá sé i gceist agat drámaíocht raidió a scríobh nó a chumadh ar aon bhealach. Is dócha, den chuid is mó táimid cleachtaithe le drámaíocht teilifíse agus le scannáin. Tá cuid againn cleachtaithe le drámaíocht ardáin, téann muid go dtí an amharclann nó a leithéidí sin, agus cuid eile againn táimid cleachtaithe le drámaíocht raidió mar bíonn muid ag éisteacht leis. Agus tá sé níos fusa sa lá atá inniu ann éisteacht le drámaíocht raidió ná mar a bhí riamh. Abair, mo thaithíosa ar an drámaíocht raidió in RTÉ mar shampla, bheadh sé ar siúl déanach san oíche, Dé Sathairn nó Dé Domhnaigh, am nach mbíonn na mílte mílte nó na céadta míle duine ag éisteacht. Ach sa lá atá inniu ann le podchraoltaí, leis an ríomhaire, is féidir leat éisteacht le dráma raidió aon uair a oireann sé duit. Má théann tú ag éisteacht le Drama on One, mar shampla, gheobhaidh tú na céadta drámaí ansin, i mBéarla den chuid is mó, ach roinnt cinn i nGaeilge. An rud céanna le bbc, má théann tú ar an player ag an bbc, tá rogha an-leathan drámaí ó na stáisiúin ar fad atá acu siúd. Cuid acu is drámaí úrnua iad scríofa don raidió, cuid acu is drámaí iad atá cóirithe ó úrscéal nó ó ghearrscéal nó a leithéidí sin. Tá bleachtairí ann, tá dúnmharú ann, tá grá ann, tá gach aon saghas rud ann. Ach is fiú éisteacht leo mar ceapaim má éistíonn tú i gceart le drámaí raidió, saghas, téann sé i bhfeidhm ort mar atá siad curtha le chéile. Má léann tú úrscéal, cineál, feiceann tú an bealach go bhfuil úrscéal curtha le chéile, tá siad ar fad léite againn, tá siad ar fad difriúil ach bíonn tuairim agat cén rud a oibríonn. An rud céanna le cúrsaí gearrscéalta nó cúrsaí filíochta agus an rud céanna fíor i gcás drámaíocht raidió, caithfidh tú éisteacht le drámaíocht raidió le tuiscint a fháil ar cén bealach go bhfuil sé difriúil, mar shampla, ón drámaíocht teilifíse. Agus tá sé difriúil. Tá cuid de na rudaí a luaigh muid faoi drámaíocht agus coimhlint agus carachtair agus mar sin de mar a gcéanna cuid mhór, ach is meán eile é agus tá buntáistí agus míbhuntáistí ag baint leis ach tá a chuid buanna féin ag an drámaíocht raidió thar cineálacha eile drámaíochta agus déanfaidh mé trácht éigin air sin. Níl ach ceithre rud agat ar an raidió. Aon chineál clár raidió, dráma san áireamh, tá caint, duine nó daoine ag caint, ceol, b'fhéidir chun tosaigh nó sa chúlra, fuaimeanna eile, éifeachtaí fuaime nó fuaimeanna a dhéanann rudaí nó fuaimeanna a dhéanann daoine, agus ansin tá ciúnas agat. Agus níl ann ach sin, ní féidir le aon rud níos mó ná sin a bheith ann. Caint agus ciúnas, fuaimeanna breise agus ceol. Agus sin, sin na cógaisí atá agat leis an, leis an dráma raidió a chur le chéile. Má éisteann tú le dráma raidió, arís tá sé difriúil ó cineálacha eile drámaíochta mar tarlaíonn sé istigh i gcloigeann an éisteora. Má tá tusa ag éisteacht, is féidir leat do shúile a dhúnadh agus éisteacht leis an rud atá ag tarlúint mar is é an t-éisteoir a chríochnaíonn an dráma raidió. Cuireann an scríbhneoir go leor den den chaint agus de de na treoracha eile ar fáil, tagann sé sin chugat tríd an raidió ach is nuair a éistíonn tusa leis go mbíonn sé, go bhfíoraítear é os do chomhair amach, mar a déarfá. Mar má éistímse le dráma agus má éistíonn duine eile le dráma raidió, is gá rud difriúil a bhíonn againn ar deireadh. B'fhéidir go bhfeicimse go gcruthaíonn na fuaimeanna, go gcruthaíonn an chaint agus na glórtha pictiúirí áirithe i mo shamhlaíochtsa, ach b'fhéidir nach ionann sin go hiomlán agus an pictiúr atá cruthaithe i samhlaíocht an duine eile. Ach an tábhacht a bhaineann leis an duine a bheith páirteach mar sin ag cruthú a gcuid pictiúirí féin ná is dóigh liomsa go mbíonn siad saghas gafa níos mó sa drámaíocht mar is cuid den phróiseas cruthaitheach iad. Tá siad lán rannpháirteach sa rud ó thús go deireadh. Buntáistí a bhaineann leis an drámaíocht raidió thar, b'fhéidir, rudaí eile ná chomh gasta agus is féidir leat athrú ó áit amháin go dtí áit eile. Má tá tú ar an ardán nó a leithéidí sin, you know, caithfidh tú rudaí a bhogadh thart. Is féidir leat imeacht ó áit amháin go dtí áit eile, ó am amháin go dtí am eile, díreach nuair is mian leat. Is féidir le mír a bheith 30 soicind ar fhaid, is féidir leis a bheith 3 nóiméad ar fhaid. Ceann de na rudaí is tábhachtaí leis an chluas agus an agus samhlaíocht an duine a choinneáil gafa leis an dráma ná éagsúlacht a bheith ar fáil agus an saghas éagsúlacht a bheith ar fáil ná abair sna suíomhanna, cén saghas suíomh ina bhfuil an dráma nó an mhír seo ag titim amach, cén saghas fuaimeanna atá sa chúlra, bhfuil siad cois na farraige, bhfuil siad istigh i monarchain, bhfuil siad istigh in eitleán. bhfuil siad in áit éigin atá uafásach beag, istigh i mbosca faoistine, i gcónra, bhfuil siad in áit mhór leathan le gaoth agus gach aon saghas fuaim, éanacha ag ceol, ainmhithe allta. Is féidir leat aon rud is mian leat a chur isteach leis na suíomhanna a athrú agus is féidir leat, mar a deirim, bogadh ó shuíomh amháin go dtí suíomh eile. Is féidir le mír a bheith gairid nó fada, de réir mar is mian leat, de réir mar is gá don phlota. Is mó go mbíonn míreanna níos faide chun tosaigh agus míreanna atá ag éirí níos giorra de réir mar atá luas ag bailiú sa scéal ag teacht chun deiridh ach caithfidh éagsúlacht a bheith ann idir faid na míreanna, ceann fada, ceann gairid, ceann nach bhfuil chomh fada céanna, ceann atá rud beag níos giorra agus mar sin de. Arís, is cuid, cuid den, den éagsúlacht a bhíonn i gceist leis sin. Uaireanta bíonn mír saghas glórach agus go leor rudaí agus trup agus torman agus gach rud ag tarlúint agus míreanna eile tá siad an-chiúin. Uaireanta bíonn an, an mhír ag tarlúint taobh istigh den duine. Tá an drámaíocht raidió an-áisiúil ó thaobh codarsnacht a dhéanamh idir saol inmheánach agus smaointe an charachtair agus an saol atá amuigh agus na rudaí atá á rá os ard agus is féidir le teannas a bheith ann idir idir an dá rud sin, an difríocht idir an dá rud sin. Is féidir le mír a bheith greannmhar. Is féidir leis bheith uafásach dáiríre, is féidir leis a bheith gránna. Tá na rudaí sin ar fad mar chuid den éagsúlacht gur féidir agus gur gá ar go leor bealaí a chur isteach sa drámaíocht. An chaint, tá an plota agus an suíomh. arís, a bheag nó a mhór mar atá in aon chineál drámaíochta. An rud is tábhachtaí, is dócha, a thagann tríd an chaint ná na mothúcháin atá ag an charachtar, ag an phríomhcharachtar agus ag na carachtairí eile. Is gá, abair, más dráma leathuair a chloig atá ann, agus sin a bhíonn ann go minic, bíonn áit agat dáiríre do príomhcharachtar, cinnte, agus b'fhéidir an darna príomhcharachtar. Go minic, is é an darna príomhcharachtar ná an freasúra, mar a déarfá, an duine a bhíonn ag cur i gcoinne an phríomhcharachtair, más laoch atá ann, ach don. Bíonn an choimhlint gur gá, bíonn ar a laghad beirt ag teastáil dó sin, mura mbíonn an duine ag troid leis féin, an taobh istigh leis an taobh amuigh, mar a déarfá. Ceann de na buntáistí nó míbhuntáistí a bhaineann leis an drámaíocht raidió ná ar an teilifís nó ar an ardán, is féidir leat daoine a bheith ina seasamh thart ag éisteacht le chéile. Is féidir le triúr nó ceathrar a bheith ansin ag éisteacht le duine eile ag caint agus is féidir leat a thaispeáint cén chuma ar na daoine agus cad a cheapann siad den rud atá á rá ag an duine eile. Ar an raidió ní féidir leat duine a fhágáil gan chaint. Má tá siad ar an láthair in aon chor, caithfidh siad a bheith páirteach. Now, b'fhéidir nach gá dóibh mórán a rá ach má tá carachtar amháin ag caint le carachtar eile, caithfidh an darna carachtar freagra éigin a thabhairt anois agus arís, caithfidh sé fuaim éigin a dhéanamh anois agus arís, caithfidh sé rud éigin glórach a dhéanamh anois agus arís le cruthú agus le cur i gcuimhne dúinn go bhfuil sé ann. Mar mura gcluineann tú ó dhuine éigin atá in ainm is a bheith sa mhír áirithe sin ar feadh 30 soicind, 40 soicind, abair, tá baol ann go n-imeoidh siad as do chuimhne agus níl agat ansin ach an duine atá ag caint. Caithfidh tú na daoine a choinneáil i láthair. Mar sin dó, bíonn saghas líon teoranta daoine gur féidir leo a bheith rannpháirteach in aon mhír nó in aon radharc ar leith. Ceathrar, cúigear, seisear, le línte gairide. Má fhágann tú duine ag caint rófhada arís tá an baol ann go gcaillfidh an t-éisteoir greim ar na carachtair eile, just go n-imeoidh siad mar a imíonn ceo. Caithfidh siad a bheith rannpháirteach. Arís ó thaobh na cainte dó, ná bíodh aon duine ag caint rófhada, bíodh. you know, b'fhéidir duine ag caint líne nó dhó nó leathlíne, duine eile ag briseadh isteach, cúpla duine eile ag briseadh isteach agus i gcónaí caithfidh na daoine a bheith saghas ag freagairt do chéile mar sin an rud a bhogann an scéal ar aghaidh, sin an rud a thugann an choimhlint dúinn nuair atá duine amháin ag cur in éadan duine eile. Cúpla rud eile sort of go ginearálta is dócha ná caithfidh tú leis an raidió, spéis an éisteora a fháil go luath agus é a choinneáil, mar ní dóigh liom go bhfuil aon mheán drámaíochta eile atá chomh furast sin deireadh a chur leis. Má théann tú go dtí an amharclann, íocann tú, suíonn tú isteach, is beag seans go siúlfaidh tú amach, fanfaidh tú ansin ó thús go deireadh, so b'fhéidir gur féidir leis an scéal fás níos moille rud beag ansin. Ar an teilifís, má tá tú i do shuí os comhair teilifíse nó os comhair scannáin, tabharfaidh tú seans éigin dó ar feadh 5 nó 10 nóiméad sula ndeireann tú, tá mise ag dul breathnú ar rud éigin eile. Leis an drámaíocht raidió, caithfidh tú greim a fháil ar an éisteoir go luath le saghas crúca éigin chun iad a tharraingt isteach sa scéal agus caithfidh tú iad a choinneáil mar tá sé chomh furast sin ag duine an raidió a mhúchadh nó dul go dtí cainéal eile nó píosa ceoil a chur ar siúl nó rud éigin mar sin. So tá sé tábhachtach, níl aon áit do chaint nach bhfuil brí leis, nach gcuidíonn sé leis an scéal a insint, nach gcuidíonn sé leis an scéal gluaiseacht ar aghaidh le brí. Gach aon mhír agus ó thús go deireadh an scéil bíonn athrú nó claochló i gceist. Má thosnaíonn carachtar faoi mhíbhuntáiste, príomhcharachtar abair, caithfidh sé críochnú agus buntáiste aige. Sin an turas a dhéanann sé abair sa dráma ar fad agus caithfidh turasanna mar sin a bheith i gceist le gach aon mhír. Má thosnaíonn duine lag, ba chóir go gcríochnóidís rud beag níos láidire, má thosnaíonn siad láidir, b'fhéidir go gcríochnóidís rud beag níos laige, go bhfuil an saghas turas sin, an t-athrú sin ag tarlúint in gach aon mhír, go mbíonn sprioc éigin ann sa mhír, nach mbíonn aon rud ann díreach caint ar mhaithe le caint. Leathuair a chloig, tá go leor ama in leathuair a chloig go mbeadh príomhscéal agat. Agus abair, d'fhéadfadh an príomhscéal sin a bheith bunaithe ar ar an charachtar, go gcuireann tú níos mó eolas ar an charachtar agus ba chóir go mbeifeá ag cur níos mó eolais ar an phríomhcharachtar i rith an dráma, ó thús go deireadh, ag foghlaim níos mó gach aon rud a tharlaíonn agus gach aon rud a dhéanann sé nó sí. Le haghaidh foscéal agus abair go mbeadh spás ann le haghaidh ceann amháin, b'fhéidir go mbaineann sin níos mó leis an phlota, leis an bealach a insíonn tú an scéal, leis na heachtraí atá ag titim amach ná mar a bhaineann sé le charachtar. So go mbeadh príomhscéal agat agus foscéal ach ag an deireadh saghas ba chóir go mbeifeá ábalta an dá rud a tharraingt le chéile go healaíonta. Má tá dráma níos faide ná leathuair a chloig, má tá abair uair a chloig agat, b'fhéidir go bhféadfá cúpla foscéal a bheith ag dul tríd an scéal. Díreach leis an spéis a choinneáil agus uaireanta le bogadh amach ón phríomhcharachtar píosa beag just le ligint do rudaí eile tarlúint, le ligint do shamhlaíocht an éisteora saghas dul leis an scéal mar caithfidh tú struchtúr a bheith agat do do scéal, caithfidh tú a shocrú ón tús cén uair atá ag dul an scéal a bhogadh ar aghaidh, céim ar chéim, cén rud atá ag dul tarlúint don charachtar, céim ar chéim, agus cad iad na hathruithe a thiocfaidh ar an scéal agus cén t-athrú a thiocfaidh ar an charachtar, mar ba chóir go mbeadh an plota agus eachtraí an scéil ag dul i bhfeidhm ar an charachtar leis an charachtar a athrú, ach chomh maith leis sin, má tá aon mhaith leis an charachtar, ba chóir go mbeadh an charachtar ag dul i bhfeidhm ar eachtraí an scéil agus ag athrú treo na n-eachtraí sin le rudaí a thabhairt go dtí críoch atá sásúil don charachtar sin agus sásúil chomh maith don lucht éisteachta. Míbhuntáistí, mar a dúirt mé, mar bhean ealaíona, tá cuid acu ann. Mar a deirim, ní féidir leat ach méid áirithe carachtair a bheith agat páirteach in aon mhír amháin. Ach ar an taobh eile de sin, sa drámaíocht raidió is féidir leat cúpla duine a bheith ag caint ach is féidir leat arm de cúpla 1,000 duine a bheith taobh thiar dó le gleo agus troid, is féidir leat a bheith timpistí bóithre a bheith agat glórach, is féidir le eitleáin titim as an spéir, is féidir leat cuid mhór mhór rudaí nach mbeadh an t-airgead agat a dhéanamh in aon cineál drámaíochta eile agus de bharr go bhfuil sé chomh bunaithe sin ar an fhocal, ar an chaint. Tá níos mó cumhacht ag an scríbhneoir ar an drámaíocht raidió mar mar ábhar, mar shaothar críochnaithe ná mar atá ag an scríbhneoir ar scannán ná ar teilifís ná ar ar aon rud eile mar go go mbraitheann sé oiread sin ar an fhocal agus tá a leithéid eile i gceist agus tá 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 an-smacht ag scríbhneoir ar an rud a tharlaíonn ar bhealach nach mbíonn go minic in in áiteanna eile. Is féidir le dráma raidió a bheith réalach, is féidir leis a bheith osréalach, is féidir leat dráma stairiúil a scríobh. Níl aon costas ag baint le cultacha ach caithfidh tú saghas nodanna a thabhairt faoin bealach go bhfuil daoine gléasta, faoin tréimhse ina bhfuil rudaí ag tarlúint. Uaireanta is féidir cuid de sin a dhéanamh le ceol, cuid de a dhéanamh le éifeachtaí fuaime, ach i gcónaí, i gcónaí, is é an chaint atá ag na daoine a chruthaíonn an pictiúr don éisteoir. Is féidir le dráma a bheith úr-scríofa go hiomlán, dírithe ar an raidió. Uaireanta is féidir leis a bheith ina chóiriú a thógann saothar eile, úrscéal nó gearrscéal, abair, agus a chuireann in oiriúint don raidió é, ag baint úsáid as na buanna atá ag an raidió mar mheán ealaíona ann féin agus iad sin a bhualadh anuas ar an leagan amach atá ar an scéal. Níl aon teora leis an méid rudaí gur féidir a dhéanamh leis an drámaíocht raidió ach an bunrud is dóigh liom ná éisteacht le oiread drámaí raidió agus is féidir agus gheobhaidh tú barúil an-mhaith den rud gur féidir a dhéanamh, an rud a n-éiríonn leis, an rud nach n-éiríonn leis agus ansin is fúat féin é a thriáil ansin ar pé scéal atá le hinsint agat ach a thosnú leis an smaoineamh gur don raidió agus don chluais agus do shamhlaíocht an éisteora atá tú ag scríobh i gcónaí. Sin é, is dóigh liom.